Хальхи лару-тӑру тӗп автовокзал ӗҫ-хӗлне те витӗм кӳнӗ. Республикӑри 50 ҫухрӑмран инҫерех маршрутсене пӑрахӑҫланӑ пулин те регион тулашне автобуссем ҫӳреҫҫӗ-ха. Пассажирсем кирлӗ ҫӗре мӗнле ҫитме пултараҫҫӗ, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Тӗп автовокзалта иртнӗ кунсенче ҫын шучӗ палӑрмаллах чакнӑ. Пассажир сахал пулнине пӑхмасӑр кунта ӗҫлекенсем асӑрхану йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Штатри тухтӑр кашни кӗрекен тухаканӑн ӳт-пӳ температурине тепловизорпа тӗрӗслет, алӑсене антисептик сапать. Пӳлӗмсене тирпейлекен рабочи микробсене пӗтерекен хутӑшпа алӑк тыткӑчисене шӑлать. Пассажирсем ҫакӑнтах тӗрлӗ хӳтӗлев хатӗрӗ туянма пултараҫҫӗ. Касса та яланхи йӗркепех ӗҫлет. Билет туянакансем черетре пӗр-пӗринпе ҫывӑхра тӑрасран ятарлӑ йӗрсем палӑртнӑ. Чӑн та, билет сутас йӗрке улшӑннӑ. Автобуса ҫур салон кӑна тултарма юрать. Автобус каяс вӑхӑтне мӗнле пӗлсе? Автобуссем ҫӳреҫҫӗ, миҫепе пулать, как бы ыйтса та. Каран иршинче килсе билетне илсе кармӑш заранее, чтоб ҫынсем нумай пулсан атту нумай илсе каймасть терӗҫ те. Нумай канмалли пирки касӑ килмех пулярмӑр яла, уже анкартисем пуҫланӑҫ тесе мӗнлесе. Вот. Килте ларнипе анкартисене тумалла уже типсе каять. Касӑ пӑхар терӗмӗр, ярӑш пулсан. Билета вокзала каймасӑр та туянма пулать. Ку ӗҫре электронлӑ майсем пулӑшаҫҫӗ. Пассажирӑн автобус тапранакан вӑхӑт тӗлне кӑна ҫитмелле. Ҫумра ят-шыва ҫирӗплетекен пӗр-пӗр документ пулмалла. Пассажирсен шучӗ чакнипе рейса тухакан автобуссене те тӑватӑ хут сахаллатнӑ. Инҫе районпа хулана вӗсем пачах ҫӳремеҫҫӗ. Апла пулин те кирлӗ ҫӗре ҫитес текенсем регионсене ҫыхӑнтаракан транспортпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Маршрутсем халӗ Йошкар-Ола, Звенигово, Козьмодемьянск, Чулхула, Чӗмпӗр, Самар, Саранск хулисене пур. Анчах та рейссен расписанийӗ улшӑннӑ. Пӗр хулана автобус час ҫӳрет пулсан, теприне икӗ кунра пӗрре. Хальхи саманта кунне пирӗн 200, 220 пассажир ҫӳрет пирӗн вокзал урлӑ тейӗпӗр. Рейсӗсем 45 алӑ рейс кунне ҫӳреҫҫӗ. Вӑл сӑлтавччен, коронавирус сӑлтавӗччен кунне эпир пиншер пассажира обслуживать тӑваттӑмӑрччӗ. Ун чухне миҫе рейс? Рейсӗсем икҫӗр аллӑ ытла еннелле пулса. Автобуссем ҫула тухиччен водительсем транспорта дезинфекцилеҫҫӗ. Ҫакна хӑвӑрна ҫитсен те тӑваҫҫӗ. Вокзал хальлӗхе тӑкак тӳсет. Ӑна кунта ӗҫлекенсем патшалӑх саплаштарасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.